Scientists made multiple vaccines in less than a year. But a handful of countries grabbed virtually all the supply. Companies have not shared their recipes and technology. And while a small number of companies have made billions, there's not enough supply to go around. Every day, 10,000 people are dying. Fast-moving variants threaten to undermine progress. It's bad for health, it's bad for business. We can end this pandemic. There is hope. Some countries have started sharing doses. New manufacturing hubs are being built. Sharing of know-how and technology is beginning, and the majority of the world now backs a temporary waiver of intellectual property to help boost vaccine production. We are in a race against time to beat the virus, and we must all do more, faster. We can produce and deliver doses to vaccinate 70% of every country by the middle of 2022, including those in the hardest to reach places. No one is safe until we're all safe. It always seems impossible until it's done. Shalom. Kayaknya masih kurang semangat nih, saya sapa sekali lagi ya. Shalom. Luar biasa, kita bersyukur kepada Tuhan. Dan buat jemaat yang ada di rumah, kami sapa juga shalom dan selamat pagi buat kita semuanya. Jemaat Tuhan, mari kita bersama-sama bersukacita, kita mau menyatukan hati kita untuk selalu mengucap syukur kepada Tuhan karena Dia selalu yang menggirangkan hati kita. Maka dari itu, kami undang semua jemaat untuk bangkit berdiri. Kita mau memuji nama Tuhan, kita mau bersorak-sorai, kita mau angkat satu pujian, Kumasuki Gerbang-Nya. Kita bertepuk tangan sambil bersorak-sorai. Mari kita katakan, "Kumasuki gerbang-Nya." Kumasuki gerbang-Nya dengan puji bersyukur, halaman-Nya dengan pujian. Kataku, hari ini harinya Tuhan, ku bersuka sebab Dia girangkanku. Mari kita katakan sekali lagi, "Kumasuki gerbang-Nya." Kumasuki gerbang-Nya dengan hati bersyukur, halaman-Nya dengan pujian. Kataku, hari ini harinya Tuhan, ku bersuka sebab Dia girangkanku. Dia girangkanku, oh, Dia girangkanku. Ku bersuka sebab Dia girangkanku. Oh, Dia girangkanku, oh, Dia girangkanku. Ku bersuka sebab Dia girangkanku. Biarkan musik memuji Tuhan, kita bertepuk tangan. Mari kita katakan, "Kumasuki gerbang-Nya." Kumasuki gerbang-Nya dengan hati bersyukur, halaman-Nya dengan pujian. Kataku, hari ini harinya Tuhan, ku bersuka sebab Dia girangkan. Dia girangkanku. Dia girangkanku, oh, Dia girangkanku. Ku bersuka sebab Dia girangkanku. Oh, Dia girangkanku, oh, Dia girangkanku. Ku bersuka sebab Dia girangkanku. Beri kemuliaan buat nama Tuhan. Jemaat, kami persilahkan untuk duduk kembali. Jemaat yang dikasihi Tuhan, seringkali di dalam kita menjalani kehidupan kita, kita melupakan Tuhan, Kita menjauh daripada Tuhan, sehingga hidup kita begitu hampa yang tak berguna. Tapi marilah kita berkomitmen, kita undang Roh Kudus di dalam kehidupan kita, sehingga Roh Kudus yang selalu mengajari kita untuk selalu mendekat kepada Tuhan, sehingga apa yang kita lakukan begitu luhur mulia di mata Tuhan. Mari kita angkat satu pujian, Bahasa Cinta. Andaikan aku lakukan yang luhur mulia, jika tanpa kasih cinta, hampa tak berguna. Ajarilah kami bahasa cinta-Mu, agar kami dekat pada-Mu, ya Tuhanku. Ajarilah kami bahasa cinta-Mu, agar kami dekat pada-Mu. Andaikan aku pahami bahasa semua, hanyalah bahasa cinta kunci tiap hari. Ajarilah kami bahasa cinta-Mu, agar kami dekat pada-Mu, ya Tuhanku. Ajarilah kami bahasa cinta-Mu, agar kami dekat pada-Mu. Ajarilah kami. Ajarilah kami bahasa cinta-Mu, agar kami dekat pada-Mu, ya Tuhanku. Ajarilah kami bahasa cinta-Mu, agar kami dekat pada-Mu, agar kami, agar kami dekat pada-Mu. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat datang i bas kebaktin Minggu GBKP Runggun Cengkareng secara onsite, bage pe live streaming. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i GBKP Runggun Cengkareng, ikataken kami mejuah-juah. Keikutsertandu nambahi keriahen man banta kerina. Ope sibenaken kebaktinta, mari dage sidengkehken piga-piga penekanen momo kerna perdalinen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Mari radu ras sinin warta jematta. Minggu enda igelari Minggu Penjematan YKPD Alpha Omega, PAK Gelora Kasih, Pepos. Kita ilayani pendetata, Pendeta Asnila Magdalena Beru Tarigan. Majelis Runggun enggo ngaloken persembahen, persembahen persepuluhen, ucapan syukur, janji iman, bage pe kerja rani. Sikataken bujur man turang seninanta si enggo nehken persembahenna. Bage pe ipersingeti kami ngolihi kerna pembayaran kerja raninta, erkiteken waktuna enggo menda seh, maka mari radu ras gelah adi banci min silunasi. Kerna berita koinonia, lit sitik perubahan, emkap kerna jadwal PA Moria i bas Roma, si tertulis Pendeta Asnila Beru Tarigan, enda igantiken Diaken Feliani Beru Sitepu. Kerna berita PWG, kebaktin pemasu-masun senina turangta Starki Barus ras Rifka Riani Beru Ginting, anggota jemaat PJJ Sektor Tesalonika, ilakoken i bas wari Senin, 24 Oktober 2022, i GBKP Runggun Rumamis, Klasis Kabanjahe Tiga Panah. Bage pe sipeduaken, baptis anak kecil ilakoken i bas wari Minggu, 27 November 2022, e maka man banta orang tua si ateta maba anakta guna ibaptis, banci idaftarkenndu ku seksi PWG atau Pertua Revina Beru Tarigan. Nomor telepon enggo tertulis i bas warta jematta. Bage pe kerna katekisasi sidi reguler GBKP, enda man bandu anak-anak katekisasi kami, gelah banci nindu jadwalna i bas warta jematta. Kerna diakonia, berita ngapuli, kebaktin ngapuli man senina turangta keluarga Sukasines Ginting, anggota PJJ Sektor Tesalonika, ilakoken i bas wari Senen, 10 Oktober 2022, jam 10.30 WIB secara virtual Zoom. Enda ingetken kami ngolihi man banta kerina jemaat, gelah namin i bas wari si pepagi, jam 7 berngi, mari radu ras kita ikuti acara ngapuli enda secara virtual Zoom. Kerna berita duka cita, enggo idilo Dibata orang tua atau bapa, senina turangta Hiskia Tarigan, anggota PJJ Sektor Kolose i bas wari Senen, 3 Oktober 2022 i Pematang Siantar, janah keluarga enggo mulih ku kuta. Mari radu ras kita ertoto gelah keluarga banci lampas terapul. Kerna berita anak tubuh, enggo tubuh sada anak diberu i tengah keluarga senina turangta Jerry Barus, anggota PJJ Sektor Epesus, i bas wari Selasa, tanggal 4 Oktober 2022, nande ras anak lit i bas mejuah-juah. Jenda lit surat i bas klasis nari, mari radu ras sidengkehken. Man sinihamati kami, BPMber GBKP seklasis Jakarta Banten atau Runggun GBKP Cengkareng i tempat. Mejuah-juah i bas gelar Tuhan Jesus. Erpalasken surat BPMber GBKP Gading Serpong nomor 050 RGGS 9/2022, kerna surat pemindon penampat man senina turangta, Diaken Cara Ginting, si mengalami kecelakaan i bas wari Sabtu, 24 September 2022 i Karawaci, Tangerang. si mengakibatken terjadina penggumpalan darah i paru-paru, bage pe tulang rangrang ras tulang belakang patah. Janah enggo ilakoken tindakan operasi si membutuhken biaya si mbelin, seh asa genduari irawat denga i ruang ICU Rumah Sakit Umum Siloam Karawaci, ras kondisi paksa enda lenga sadar. I bas si e iakap kami perlu dukungenta runggun-runggun se-Klasis Jakarta Banten guna mendukung pertambar diakenta enda. Erkiteken si e guna nampati pertambar diaken enda, ipindo gelah silakoken sekali kolekte ekstra i tengah-tengah runggunta i bas kebaktin Minggu 09 Oktober 2022. Janah iarapken i bas minggu si reh enggo banci sisetorken ku klasis, segelah lampas sikirim ku keluarga diakenta enda. Bagem surat enda isehken man banta, i bas perhatin ras kerjasama si mehuli, leben ikataken kami mbue bujur, Tuhan Yesus si masu-masu, Ketua Pendeta Alexander Simanungkalit, STH, Sekretaris Pendeta Lit Malam Budi Sinulingga, STH. Endam lit surat i bas klasista nari. Jadi gelah namin enda i bas guna pertambar diakenta enda, enda sicatatken kari i bas sektorta masing-masing. Gelah namin enda banci min sope lenga kari minggu si reh enggo banci setorken ku runggunta gelah banci min sikirim ku klasis. Jadi man banta kerina pengurus kategori, pengurus PJJ gelah banci iban les diakoni i bas sektorta masing-masing. Bage pe berita sekretariat, sidang pleno program kerja GBKP Cengkareng tahun 2023 ilakoken i bas tanggal 27 November 2022 ras 4 Desember 2022 secara tatap muka i gereja, e maka man kerina pengurus PJJ kategorial Mamre, Moria, Permata ras KKR Saitun, bidang-bidang ras seksi lako erbahan program kerja tahun 2023 guna ibaba ku sidang pleno enda. Program banci ialoken sekretariat selambat-lambatna tanggal 6 November 2022, soft filena ikirim melalui email si tercatat i bas warta jemaatta. Jadi, sipersingeti mulih gelah i bas kerina seksi bage pe kategorial, gelah min erbahan program kerja untuk 2023. Bage pe ipersingeti kami ka ngulihi, erkiteken sangana ilaksanaken pendataan inventarisasi alat-alat bage pe barang-barang i tengah-tengah gerejanta, maka ipersingeti kami gelah namin man kam si bidang-bidang tah pe kategorial, si lit inventaris gereja i tengah-tengah kategorialndu, enda banci berekenndu daftarna ku inventaris. Sana genduari idata kami hanya secara visual tengah-tengah gerejanta, mungkin lit i bas kam seksi tah pe kategorial alat-alat i tengah gerejanta, misalna Permata, ntah kin lit gitarna, ntah kin pe kategorial si deban banci daftarkenndu ras berekenndu man kami seksi inventaris. Gelah namin adi banci kari i bas kita sidang awan pagi enggo lengkap daftar peralatan gerejanta. Bage pe, runggun gereja mengucapkan selamat ulang tahun man bandu turang senina kami si berulang tahun i bas periode tanggal 9 Oktober seh 15 Oktober 2022, Dibata si masu-masu kam kerina, tambah kesehatan, tambah keriahen ukurndu. Si bage jenam penekanan momo man banta i bas wari enda, gundari seh kita ku kata penaruh. Turang ras senina, i bas minggu enda kita ingetken kerna kinirsadanta i bas kula ni Kristus, e me GBKP enda. Gereja si nggeluh, e me gereja si ersada i bas kerina dampar kegeluhen. Sendah igejapken maka lit turang seninanta ntah pe anakta si itaruhken Dibata ku Yayasan Kesejahteraan Penyandang Disabilitas atau YKPD Alpha Omega, erkiteken kulana ercinengga. Lit ka orang tuanta si tading i Pusat Pelayanan Orang Tua Sejahtera atau PPOS. Perban umurna enggo cawir metua. Lit ka turang seninanta ntah pe anakta si tading i Panti Asuhen Kristen atau PAK Gelora Kasih, erkiteken ia enggo melumang. Kerina ia bagin kegeluhenta si la terpesirang ras kita kerina. Arah kebaktinta enda, ate Dibata mpersingeti kita guna ncidahken kekelengen Dibata nandangi kerina senina turangta enda, subuk selaku pribadi bage pe i bas persadan i tengah-tengah gerejanta. Alu mehamat perpulungen i Dulu Tedis, mari sipuji Dibata, rende kita arah Kitab Ende-enden nomor 452, bait si pemena ras si peteluken. Kebaktin enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, si engkelengi kerina manusia, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus, si reh ncidahken kekelengen man banta, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mpengasup kita ncidahken kekelengen e nandangi temanta manusia. Meriahlah ukurta, kita si ngidah kemulian Dibata i bas geluhta. Damelah sikerajangenta, kita si reh ndahi Tuhan. Amin. Invokasio ibuat i bas Galati 6 ayat 2. Sisampat-sampatenlah kam i bas maba baban geluh enda, alu bage isehkenndu kap undang-undang Kristus. Rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 254 si endeken bait 1 ras 3. Pujin kerna kekelengen Dibata, enda sibacaken secara responsoria, kam kari perpulungen ngendeken Kitab Ende-enden 177. Dibatanta e mulia, kemulianNa teridah i belang-belang doni si itepaNa dem alu kiniulin. ItepaNa kita sentudu ras tempasNa, gelah sicidahken kemulianNa man doni enda. Kekelengen Dibata man manusia e mpetangkas maka manusia meherga i lebe-lebeNa. Terpujilah Tuhan rasa lalap. Kemulian Dibata si teridah i bas perbahanen Kristus ngajari kita gelah nggeluh engkelengi kalak si lit i bas erbage kesusahen nggeluh. Usekenlah min kesahndu sanga meriah tan susah. Cidahken kekelengenndu man geluh kami lah. Kristus, Kam arapen kami, kekelengenndu tetap. Maka Kamlah teman kami, lalap seh rasa lalap. Dibata setia man banta, i bas kekelengenNa iergakenNa kita, alu ngataken kita i bas dahinNa si mulia. E maka mari sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 281, siendeken bait 1 ras 3. Kekelengen Yesus tempa manusia. Ini la ngasupen manusia i bas mperdiateken kekoten teman manusia, enda pe sibacaken secara responsoria. Marilah sigejapken keleng ate Dibata si pehaga kita, si erbahan kita sentudu ras tempasna. Tapi megati la sigejap uga ergana kita i adepen Tuhan. E maka i bas paksa teneng enda, marilah sigejapken kinikotenta i bas kurangna kita mperdiateken turang seninanta si tading i bas Yayasan Kesejahteraan Penyandang Disabilitas Alpha Omega, Pusat Pelayanan Orang Tua Sejahtera, ras Panti Asuhen Kristen Gelora Kasih. Ngaku kami, o Tuhan, megati denga kami ngukurken diri kami saja, seh maka kami lanai ngidah teman si man perdiatenken ras si man sampaten kami i bas kegeluhen enda. Geluh kami arusna erguna man kalak si deban, nahe kami jadi kalak si cempang. Tan kami jadi tan man kalak si la ertan, cuping kami jadi cuping man kalak si la erpemegi, mata kami jadi mata man kalak si la erpengidah. Tapi sedekah enda lenga ipakeken kami kerina bagi sura-suraNdu. O Tuhan, alemilah kami. Tuhan ngelengkapi kita alu pusuh ras perukuren, gelah kita maba pusuh ras perukuren Kristus ku bas kegeluhen temanta manusia. Ngaku kami, o Tuhan, lenga kami ngasup njagai diri kami, seh maka banci ceda ukur teman kami si musil, si ercinengga dingen si kote. O Bapa, alemi ras pelimbaharuilah pusuh kami. Mari dage siakuken kinikotenta i bas ndalanken pendilo Dibata arah kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 436, siendeken bait 1 ras 2. Kuakuken kerina salahku i adepen Dibatangku. Tuhu kugejam mbue dosangku. Meluat nari kal pergeluhku. Mekuah min atendu aku, sasapkenlah dosangku. O Tuhan, tegullah min aku, la tetap jingkangku. La la kuinget salah dosangku, kugejap salah lepakku. Dosa nge la la perbahanenku. Kulakoken si la ngena atendu. radu ras kita tedis. Pergegeh i bas ndalanken pedah Dibata. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta, gelah ngasup kita guna mperdiateken temanta manusia i bas kegeluhen enda. Nina Dibata, "Sabap Dibata kap mereken kepentaren man kerina jelma, alu melumbar dingen dem perkuah ate man kalak si tetap mperdiateken ras ndalanken pedah Dibata guna mpekena-kena kalak si kote." Guna mpegegehi kita i bas ndalanken pedah Dibata enda, mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 199, siendeken bait 1 ras 2. Tuhan banci kam kundul. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata, bagin si pemena enda ibuat i bas Masmur 23 ayat 1 seh 6. Enda ibacaken secara responsoria. Kami kari mbacaken ayat ganjil, kam kerina perpulungen bacaken ayat genap. Ibenaken kami, Masmur Daud. Tuhan kap permakanku, e maka la kekurangen aku. I bas mbal-mbal si merata, ipesenang-senangNa aku. Kempak lau si teneng malerna, itegu-teguNa aku. IpelimbaruiNa gegehku, ibabaiNa aku arah dalan si pinter, erkiteken gelarNa. Aminna erdalan pe aku arah kelbung si gelap, la aku mbiar jumpa cilaka, sabap Kam kap ras aku, o Tuhan. IkawaliNdu aku, desken permakan engkawali biri-biri alu ciken ras kayan-kayanna. IaturkenNdu kerja si mbelin man bangku, maka kerina imbang-imbangku ngidahsa. Desken temue si medolat, ialo-aloNdu aku, alu namaken minak ku takalku, jenari ielaindu aku alu inemen seh riba-iba. Kueteh maka lalap Kam melias kempak aku, kueteh maka tetap ateNdu keleng man bangku, dingen rumahNdu jadi rumahku, kidekah umur geluhku. Ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya! ras kita ertoto. Isembah ras ipuji kami Kam, Dibata kami, si erlias ate ras erkeleng ate man kami. Ieteh kami Kam tetap melias kempak kami, ieteh kami maka tetap keleng ateNdu man kami. E maka Tuhan, gelah ngasup kami mpepaler keleng ateNdu si enggo aloken kami, guna kami mperdiateken teman-teman kami, mperdiateken sima-sima kami, terlebih mperdiateken kekelengenNdu si tading i YKPD Alpha Omega, PAK Gelora Kasih, Pusat Pelayanan Orang Tua Sejahtera, si ijinkenNdu ikelola gerejaNdu GBKP, ras labo ise e saja, tapi kami mereken diri kami guna jadi pancur keleng ateNdu bas geluh kami. Maka mari Tuhan, ngerana Kam man kami erkelangken kemahenNdu, kami enggo sikap guna ngaloken kataNdu. Semaka tuhu-tuhu iangka kami, Tuhan, kai kin perbahanen si ngena ateNdu ras e lakoken kami. Alu bage kami maba kemalemen ate bas doni enda, janah kami mpermuliakan Tuhan. Pasu-pasu anak-anakNdu si ndengkehken kataNdu, subuk si i rumah nari, bage pe si ngikuti kebaktin enda i bas gereja enda. Bujur Bapa, enda kami ras pertoton kami. Reh kami ku Kam i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si aloken kita i bas minggu enda, kita enggo bengket ku minggu peduaken bulan pesepuluhken tahun 2022, janah minggu enda i tengah-tengah gerejanta GBKP igelari Minggu Penjemaatan Yayasan Kesejahteraan Penyandang Disabilitas Alpha Omega, Pusat Pelayanan Orang Tua Sejahtera ntah pe e menandangi orang tua ntah si enggo lanjut usia, Panti Wreda ntah pe Panti Jompo, ras Panti Asuhan Kristen Gelora Kasih. Kata Dibata si aloken kita ibuat i bas padan si mbaru nari, e me i bas Injil Matius nari, Injil Matius ayat 25 seh 30. Bagenda Kata Dibata man banta. Matius bindu 11 ayat 25 seh 30. Alu judul perikop, "Rehlah Kam Dahi Aku." Paksa e nina Jesus, "O Bapa, Tuhan si erkuasa i Surga ras i doni, bujur kukataken man baNdu, sabap enggo ipetangkasNdu man kalak si la erpemeteh kai si ibunikenNdu man kalak pentar ras erpemeteh. O Bapa, enda kap si ngena ateNdu. Enggo ibereken BapangKu kerinana man bangKu. Ise pe la nandai Anak seakaten Bapa, janah ise pe la nandai Bapa seakaten Anak, ras kalak si man bana enggo ipetangkasken Anak e. Marilah kam si latih janah beraten, maka Kubereken pengadi-ngadinndu. Tamakenlah pasangenKu ku kudukndu janah erlajarlah i bas Aku nari, sabap Aku melias janah meteruk ukurKu. Alu bage idatndu me kemalemen ate. Sabap pasangen si Kubereken man bandu entabeh mbabasa, dingen baban si Kutamaken ku babondu menahang kap." Enda me Kata Dibata si aloken kita, perpulungen si nikelengi Tuhan, subuk si ngikuti kebaktin enda i rumah nari, bage pe kita si hadir i gereja enda, mejuah-juah man banta kerina. Iya. Selamat wari Minggu man banta, arapen ras toto kami. Kita kerina lit i bas kemalemen ate, erkiteken kai? Erkiteken tek kita Dibata tetap sekawalta i bas kerina dampar kegeluhenta. Kita tidak pernah ditinggalkan sendiri oleh Allah. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mungkinkah muasen i teruh sampuren? Ngerti ya? Kehausan di bawah air terjun. Sampuren itu air terjun. Mungkinkah muasen i teruh sampuren? Uga maka banci muasen i ulu lau e, bagelah. Erburak-burak lau e, tapi muasen. Bagaimana bisa kehausan di tengah sumber air? Bisa aja kan? Kai kira-kira penyebabna maka banci muasen i teruh sampuren? Banci saja lau e sangana melket, melitek, berbau coklat misalna. Tapi biasana, semalna, uga apa pe kecibal lau e adi enggo bas titik kehausan yang membawa kelemasan atau sudah hampir dehidrasi, akap kami ipala-palai nge nginemsa. Jadi labo e si faktor pertama, maka lit kalak muasen i teruh sampuren. Faktor yang terutama sekali adalah la kin atena minem lau e bage. I muas kel aku nake, muas kel aku, la inemna. Inemken ningen la aku nggit, tapi muas aku. Ia, adi jelma si bage kita jumpa, uga nge si ban. Ih, ndiko muas kel aku nake, muas. Enda lau, bibi, la ateku minem, nina. Ih, uga nge ngadapi jelma si bage ya. Kadang nai emosi, ntah me bage. Ih, enggo dudurken lau pe la atena inemna. Kan itu yang terjadi. La atena dudurkenna tanna e, tampungna lau e, atau tengadakenna babahna e gelah masuk lau e. Me harus bage geraken e, me labo banci, muas aku ninta, situtup babahta e, janari aku bas. Adi arah igungta, e mbatuk nake. Keselek, sebab labo arah igung guna tama lau, cubaken me. Pengalaman kita waktu di swab, kan terasa ya, sesuatu yang dimasukkan di hidung itu bisa membuat ada yang keluar air mata. Labo kin arah e harusna masuk lau. Tapi terkadang karena sesuatu hal harus melalui itu gitu. Jadi e mbabaisa maka banci kalak muasen i ulu lau. E maka i bas bahan khotbahta sekali enda adi siperdiateken ayat yang cukup favorit akap kami. Matius 11 ayat 28 seh 29. Marilah. Ma bage nina Tuhan. Marilah kam si latih janah beraten, maka Kubereken pengadi-ngadinndu. Tamakenlah pasangenKu ku kudukndu, janah erlajarlah i bas Aku nari. Sabap Aku melias janah meter ukurKu, alu bage idatndu me kemalemen ate. Marilah kepada-Ku semua yang letih lesu dan berbeban berat. Aku akan memberi kelegaan kepadamu. Pikullah kuk yang Kupasang dan belajarlah pada-Ku, karena Aku lemah lembut dan rendah hati, dan jiwamu akan mendapat ketenangan. Mau mendapat ketenangan? Datang kepada Tuhan. Ada gerakan, ada reaksi, ada respon si perlu ilakoken. Kata mari itu berarti ada gerakan. Lalu Tuhan katakan, "Pikullah kuk, tamaken pasangenKu." Kuk itu tahu ya. "Pikullah kuk si Kubereken bandu, dan belajarlah daripadanya." Yesus berkata begitu, "Belajarlah daripada Aku." Kuk itu tahu ya, itu yang ditaruh di belakang leher hewan, biasanya kalau membajak sawah. Ya, ditasi kuk e gelah banci iarahken, ikendaliken hewan e, me bage. Atau kalau kita lihat karapan sapi Madura, kan ada sesuatu ditaruhnya supaya sapi itu ikut dengan perintah sang tuan, me bage. Itu makna kuk. Jadi ketika membajak sawah, supaya alur sawah itu benar-benar lurus, maka ku lembu e atau ku kerbo e itamaken kuk. Nah, ini metafora, ini gambaran. Labo ka berarti kenca sitama ka kuk bas gurungta. Ih, engkai maka kerina jemaat GBKP enggo erkuk-kuk, labo ka bage, me bage. Enda gambaren metaforis. Artinya apa? Marilah kepada-Ku, pikullah kuk yang Kupasang. Datang kepada Tuhan dan menaklukkan diri di bawah kuasa Tuhan. Itu maksudnya. Labo datang kepada Tuhan, Tuhan ateku, sura-surangku, la bage. Tuhan enda aku, kai si harus kulakoken sentudu ras sura-surandu. Itu maksudnya. Pikullah kuk yang Kupasang. Jadi, Mengenakan kuk Kristus itu berarti menempatkan diri di bawah kendali Tuhan dan melakukan apa yang berkenan bagi-Nya. Dan yang luar biasa dikatakan, kuk yang dipasang Kristus bagi kita enak dan ringan. Sebab pasangen si kubereken man bandu ntabeh mbabasa, dingen baban si kutamaken ku babondu menahang kap. Sebab kuk yang kupasang itu enak dan bebanku pun ringan. Engkai? Karena dipasang dengan kasih dan penuh anugerah. Kai kin situhuna maksudna enda? Kita nen sitik maksud konteks Matius enda, sieteh bahwa kata-kata "Marilah kam si latih janah beraten", kata "si latih janah beraten" atau semua yang letih lesu, itu artinya kalau kita lihat bahasa aslinya itu adalah menjadi capek, berusaha keras. Ini berkaitan dengan pemahaman orang Yahudi yang ditekankan sekali oleh ahli-ahli Taurat sama orang Farisi bahwa untuk selamat, lakukan hukum Taurat. Dan kita tahu dari 10 hukum Taurat yang Tuhan berikan di Gunung Sinai oleh orang ahli-ahli Taurat supaya lebih terperinci, supaya mudah terdeteksi, supaya makin konkret, dari 10 menjadi 613 peraturan. Bayangkenndu beragama dengan 613 peraturan, dan kalau tidak bisa mengikuti itu nggak akan selamat. Berat sekali kan? Berat sekali kan? Padahal kalau kita lihat ya, di Matius 23 ayat 4, bage nina Tuhan nandangi ahli Taurat kalak Parisi. Baban si mberat iampekenna ku bara kalak, tapi ia sitik pe la nggit mbabasa. Iteh ahli Taurat e berat. Tapi semakin berat, ada kebanggaan dalam diri, adi ngasup aku ndalankenca, berarti aku hebat. Jadi terjadi persaingan. Nah, man kalak si enggo ia terdeteksi, si enggo i-labeling, di-labeling menjadi orang perdosa, kalak musil, kalak si sakit-sakiten. Karena ada pemahaman orang Yahudi, kalau diberkati Tuhan, nggak mungkin sakit. Kalau diberkati Tuhan, nggak mungkin miskin. Kalau diberkati Tuhan, nggak mungkin dikucilkan. Pasti akan mendapat jabatan. Pasti sehat-sehat mejuah-juah, bayak namura. Adi kin enggo i-label kam kalak perdosa, kam ikutuk Tuhan, lalah enggo ertambah-tambah, ertindih-tindih beban e. E maka nina Tuhan bas ayat enda, maka kukataken bujur man bandu Tuhan. Kukataken bujur man bandu kai? Bujur kukataken man bandu, ayat 25, sabap enggo ipetangkasndu man kalak si la erpemeteh kai si bunikenndu man kalak pentar ras erpemeteh. Tuhan hanya minta satu. Untuk bisa merasakan kuasa kasih Tuhan, hanya itu jalan untuk selamat. Sebab kai nina Tuhan di ayat 27, "Enggo ibereken Bapangku kerinana man bangku. Ise pe la nandai Anak seakaten Bapa, janah ise pe la nandai Bapa seakaten Anak, ras kalak si man bana enggo ipetangkasken Anak e." Dalam bahasa Indonesia, "Semua telah diserahkan kepadaku oleh Bapaku. Dan tidak seorang pun mengenal Anak selain Bapa, dan tidak seorang pun mengenal Bapa selain Anak, dan orang yang kepadanya Anak itu berkenan menyatakannya." E maka nina Tuhan, "Bujur Tuhan, si mada langit, si erkuasa, karena semua itu Engkau sembunyikan bagi orang bijak dan orang pandai, tapi Engkau nyatakan kepada orang kecil." Maksudnya apa? Tuhan mau katakan, jangan keraskan hatimu. Ula akapndu kam beluh. Ula akapndu kam pentar. Jangan kam merasa bahwa dengan pengetahuanmu, dengan kekuatanmu kau bisa selamat. Nggak mungkin. Sadari itu, itu yang Tuhan mau. Megati pernah sibegi mungkin. Labo tuhu adi la kin cametken cuan e, labo banci man. Mungkin pernah ya orang tua kami. Anak kami Permata mungkin tidak memahami. Nggak mungkin bisa hidup kalau tidak bekerja keras. Ya, karena bagi dia hidup hanya di dunia ini. Kemarin anak-anak katekisasi sudah belajar. Tuhan katakan, orang yang percaya kepada Tuhan tidak akan mendapat hidup kekal walaupun dia mati. Kai artina? Dalam bahasa Yunani ada dua kata, bios ras zoe. Bios itu hidup kita sekarang, yang akan semakin menurun, semakin tua akan semakin melemah, dan kita akan sampai pada titik mati. Ise pe kita, uga pe bayakna kita, uga pe buena ertanta, uga pe tingginta pangkat, tinggina pangkatta, subuk kita si hadir enda bage pe kita si rumah, akan mati. The end. Death, kai nari ya, bahasana ya, kelas si angka. Akan moding, moding ya. Akan berakhir. Tapi bagi orang yang mau datang pada Tuhan, yang menyadari bahwa tidak ada kekuatannya karena begitu berat, 613 aturen man dalanken, la banci lit si la idalanken. Bayangkenndu, menda erpagi-pagi andiko 613 aturen. Andiko, melangkah kenca berat nari nge. Tapi orang yang percaya kepada Tuhan dapat zoe, hidup yang kekal. E maka nina Tuhan, ya, kalak si akapna ia beluh, kalak si akapna ia pentar, padahal pentang, bene kam, nina Tuhan. Kadang kan untuk anak Permata kadang begini, "Ah, kan masa masih muda, Pendeta, masa muda kan untuk, ya, puas-puasilah nandangi kari metua e tobat." Iya, kalau sampai metua, kalau besoknya mati? Kan ada dulu istilah ya, kecil bahagia, besar foya-foya, mati masuk surga, maundu. Kan itu kinan kita, enggak? Itu maka Tuhan katakan, "Mari ikut Aku." Artinya apa? Rendahkan dirimu, sadari keselamatan itu tidak bisa dengan kekuatanmu. Karena dosa bagi orang Kristen itu begitu merasuk kita. Sehingga kalau kita lihat di Markus 7 katakan, yang jahat e, si la mehuli e, enggo bas nari, enggo ceda kin mesinna bas nari. Uga pe ulina casingna HP e, adi bas enggo ceda, e labo nari tuhu. Karena cian ate, percabulan, perselingkuhan, nembeh, itu bukan karena faktor orang. Karena bas nari kin enggo ceda. E makanya Tuhan Yesus datang untuk mati berdarah-darah demi kita. Karena hanya itu kita bisa selamat. Karena kematian itu nggak akan bisa kita bebaskan tanpa perkuah ate Tuhan. E maka kalau kita lihat di Galatia 2 ayat 20, "Sekarang aku hidup, bukan lagi aku sendiri yang hidup, tapi Kristus yang hidup dalam aku, karena Kristus sudah menyelamatkan aku." Adi Kristus enggo nggeluh i bas kita, arapen ras perjuangenta, pengerananta, perbahanenta, perukurenta, encidahken Kristus si lit i je. E maka sekali nari singetken kami, adi ngisak-ngisak denga kita, e langa bo Kristus je. Adi murah denga kita sigel, mentas temanta, la perkuankenna kita, padahal mungkin sangana pe, sangana mesi matana, mis kita blok sosial mediana, kam si rugi. Tapi kalau Kristus i bas kita, si tandai uga Kristus e, mari. Jadi si latih janah beraten jenda labo terjeng jasmani. Latih janah beraten e berjuang untuk selamat. Berjuang menjalani perintah agama untuk selamat. Tapi Tuhan katakan, "Marilah kam si latih dingen beraten. Aku bahan jadi pengadi-ngadindu. Tamakenlah pasangenKu ku barandu. La mberat e, nakku, perbahan erpalasken keleng ate Tuhan." Jadi kita perlu merendahkan diri, merendahkan hati, karena keselamatan dalam kita orang Kristen berlandaskan firman Tuhan tidak akan dapat kita gapai kalau hanya usaha sendiri. Erkiteken bas Roma 3 ayat 10 sampai 12, tidak ada yang benar, seorang pun tidak, termasuk pendeta. La lit si bujur sada pe lang, termasuk pertua emeritus, pertua diaken. La lit si bujur sada pe lang. Tidak ada seorang pun yang berakal budi, tidak ada seorang pun yang mencari Allah. Semua orang telah menyeleweng, mereka semua tidak berguna, tidak ada yang berbuat baik. Sadari itu, e si mabai kita rembak ras Tuhan. Jadi gundari posisi kita adalah anak Tuhan yang masih melakukan kesalahan. Gundari statusta. Ya, labo kalak berdosa si mengharapkan perkuah ate Tuhan. Kita anak Tuhan, alu kita tek man Kristus, kita enggo iselamatken, kita anak Tuhan. Ise pe kita, uga pe latar belakangta, kai pe jabatenta, erpangkat ntah lang, kalak sederhana ntah kalak bayakna mura, melala erta ntah sederhana, kita anak Tuhan. Bagi siapa yang enggo mengaku Yesus Kristus sebagai Tuhan dan Juru Selamatnya. Tapi sadari, kita harus tetap memberi diri sepenuhnya di bawah kuasa Tuhan. Karena kuk yang Tuhan pakai bagi kita, membawa kita untuk berjalan seturut kehendak Tuhan. Jadi ula ka ayat enda pakekenndu erkiteken kisat kam ngelakoken si bujur. Meriah denga akapndu ngelakoken si la bujur, maka nindu ingat ya. La bujur kam nandangi ndeharandu, ayat enda hafalndu. Ndeharangku, la lit si bujur sada pe lang. Ula ka bage. Ntah anak-anak enggo melimber takal orang tua. "Mama, Papa, tidak ada yang benar, seorang pun tidak. Jadi maklumlah kalau aku tidak benar." Salah. Karena setiap kita ini sudah ditebus, kita anak Tuhan. Kecuali si persoken e. E maka, mari dahi Tuhan. Ras izinkan Tuhan untuk menuntun, membimbing, berkuasa atas kita. Dan Tuhan yang kita sembah, Tuhan yang baik, karena dipasang dengan kasih dan penuh dengan anugerah. Di dalam Yesus beban menjadi ringan, sekalipun kita mengalami penderitaan. Dan itu digambarkan kan dalam bacaan kita, ogenta Mazmur 23. Jadi kita berjuang karena gundari aku hidup, gundari aku nggeluh, lanai aku sisada si nggeluh, tapi Kristus si nggeluh i bas aku. Dan kita tidak akan merasa beraten erkiteken kai, karena Tuhan adalah gembalaku. Itu kan Mazmur 23 kan. Ini suatu gong yang disampaikan pemazmur. Tuhan adalah gembalaku, takkan kekurangan aku. Di konteks hidup pemazmur itu, mereka di negeri tandus harus berjalan berjam-jam melewati padang gurun untuk mendapatkan sepetak rumput hijau. Berjalan berjam-jam, mungkin berhari-hari, menemukan sepetak tanah yang berumput. Dan tidak mungkin domba berusaha sendiri. Itu yang perlu kita sadari. Tidak mungkin domba berusaha sendiri menemukan padang rumput. Dan inilah kebaikan Sang Gembala. Memang kenca ndai kari enggo jumpa tanah si berumput, harus domba yang memakannya kan. Harus domba yang memakannya, harus domba yang menggigit, menarik rumput itu. Namun kebaikan gembala itu memberi yang paling diperlukan oleh domba, yakni rasa pasti. Berjalan di tengah padang gurun, belum menemukan padang rumput, tapi si gembala percaya, berjalan di belakang sang gembala, ada kepastian, pasti menemukan rumput hijau. Bukankah itu yang kita perlukan dalam hidup ini? Pasti bersama Tuhan mampu menghadapi tantangan hidup. Walaupun di depan kita sepertinya sedang padang gurun, kering kerontang. Tapi ketika kita meminta kekuatan dari Tuhan, takkan kekurangan aku. Cara Tuhan bermacam-macam. Itu makanya perlu kita mengandalkan diri, mohon kekuatan Tuhan. Labo bagi ngetep cina mungkin kita mohon kekuatan Tuhan, tapi yang pasti Tuhan sekawalku. Ia permakanku, la mungkin bene kena aku. Sekalipun lit pinakit e lenga angkat Tuhan, si pasti tek aku Dibata pengasup aku ngalaken pinakit e. Sekali pe lit perbeben i tengah jabungku, lenga kami siangkan. Tapi aku mindo gegeh man Tuhan, gelah perbulangenku kah, gelah ndeharangku kah, gelah anak-anakku kah, gelah orang tuangku kah. Banci ngecapken keleng ate Tuhan. La aku sisada, Dibata penalamenku. Dan domba mengatakan, "Ia membimbing aku ke air yang tenang, Ia menyegarkan jiwaku." Kita perlu sadari, domba itu kan bulunya tebal ya. Agak beda dengan kambing kan. Amin pe domba ras kambing sama-sama mbiar lau. Domba itu bulunya tebal, jadi kalau dia kena air, bulunya itu kan menyerap air. Sehingga kalau dia menyerap air, dia jadi berat, dia bisa tenggelam. Jadi kalau gembala tidak membawa dia ke air yang tenang, tapi membawa dia ke arus yang deras, yang terjadi apa? Mombak. Itu yang dipahami pemazmur, "Andiko Tuhan, tandaindu kap aku, Bapa." Ia membimbing aku ke air yang tenang. Ia menyegarkan jiwaku. Kempak lau si teneng permalerna itegu-teguna aku. Maka domba takut dia air, lebih-lebih pada sungai yang berarus deras. Karena domba bisa hanyut dan tenggelam. Gembala tidak akan bawa domba ke tepi sungai yang deras untuk minum. Sebaliknya, ia akan membawa domba ke air yang tenang. Ia katakan, "Ia menuntun aku di jalan yang benar oleh karena nama-Nya." Arah dalan si pinter ibabaina aku erkiteken gelarna. Kai maksudna? Domba berbeda dengan hewan lain. Domba sangat lemah dalam menentukan arah. Jangkauan penglihatannya dekat. Naluri orientasi arahnya sangat terbatas. Ia tidak tahu mana jalan yang benar. Akibatnya domba mudah tersesat. Tapi pemazmur mengakui kelemahan, ietehna kelemahan domba e. La iangka domba e membedakan mana arah yang keliru, mana yang benar. Itu makanya pemazmur katakan, "Tuhan menuntun aku di jalan yang benar karena nama Tuhan." Lit keterbatasan kami, Tuhan. La angka kami apai si bujur, apai si benar. Kita punya Tuhan, gembala yang baik. Sekalipun aku berjalan dalam lembah kekelaman, aku tidak takut bahaya. Sebab Tuhan besertaku, gadamu dan tongkatmu itulah yang menghibur aku. Akibat lemahnya jangkauan pandangan domba, dia tidak bisa melihat jauh. Apalagi di waktu gelap. Dan kita tahu domba itu tidak punya alat pembelaan diri loh. Domba tidak punya cakar, bener ya? Domba tidak punya tanduk yang kuat, walaupun mungkin ada domba jantan ya. Dia tidak punya tanduk yang kuat. Domba sama sekali tidak punya pertahanan diri. Matanya lemah, dalam gelap dia tidak bisa lihat, padahal hidup, jalan yang mereka bentasi curam, salah melangkah, jatuh ke jurang, mati. Tapi dia percaya, sekalipun aku nggak punya pertahanan diri, sangana kote daging kulangku, sangana lit perbebenku, ula kueteh jalan solusi si harus kualoken, tapi la aku mbulak, la aku celus, karena Tuhan dengan gadanya dan tongkatnya menuntun dan menghiburku. E maka adi tongkat gembala me lit lengkungan datas, ini untuk engkait kalak si domba yang kesesat. E maka adi kam kenca lit kinisuin bas kam, kenca lit pinakit kah, kenca lit masalah kah, maka sadar kam banci jadi. Sangana kuit Tuhan kam arah tongkat e, nakku nina getukna sitek. Ula ka kari enggo sakit, enggo lit masalah, lalaplah jera-jera. Mbulaklah ku jurang. MATE. Hanya dat bios lazoi. Dan karena kita merasakan kasih Tuhan itu, adi temanta ngatakenca ma bage perbahanen si ngena ate Tuhan. Kai perbahanen si ngena ate Tuhan maksudna? Kita ngerembakken diri man Tuhan, mengandalkan Tuhan, la sipenjanjang dirinta. Berserah sepenuhnya pada Tuhan, tapi nggak sebatas itu aja. Yang kedua, invokasionta. Kai invokasionta? Sisampat-sampatenlah kam i bas mbaban geluh enda. Si ngena ate Tuhan, ula kal terjeng, "Selamatkan aku Tuhan, lindungi aku Tuhan." La terjeng bage. Kai si enggo alokenndu e, pepaler man temanndu. Si ngena ate Tuhan. Minggu enda ipersingeti kita guna memperdiateken unit-unit diakonia bas gerejanta. Bas PJJ enggo sibahas ya. Bujur man bandu, PJJ, sektor-sektor si enggo ngatorken aksi PJJ. Ini bukan beban. Pikul si, pikul kuk si kutamaken, enggak beban. Karena apa? Karena yang kita berikan bukan dari yang tidak ada. Yang kita berikan dari berkat Tuhan yang sudah kita peroleh. Dan berkat terutama dan terbesar yang kita peroleh, keselamatan dari Tuhan. Maka mari, ergiah-giah kita. guna ncidahken penampatan nandangi Yayasan Kesejahteraan Penyandang Disabilitas. Ya, punya keterbatasan, tapi bukan cacat. Mereka bukan cacat. Mereka bukan rendah di hadapan Tuhan. Itu makanya diganti menjadi disabilitas. Disability yang kemampuannya berbeda dengan kita. Atau mungkin kita sering dengar difabel, different ability, berbeda kemampuan. E maka mari sipersada gegehta. Enda dalanna kita guna ncidahken keleng ate Tuhan, mengasah kepekaan kepedulian kita. Belajar guna mediate, sebab enggo kualoken keleng ate Tuhan e. Asa gegeh ras kengasupenta mari sipepulung. Buktiken, enggo maler kal pasu-pasu Tuhan i tengah-tengah jemaat GBKP Runggun Cengkareng. Sebab Dibatangku permakanku. E maka pengasup kami Tuhan gelah teman-teman kami i YKPD Alpha Omega, Panti Asuhan Gelora Kasih, Pusat Pelayanan Orang Tua Sejahtera, ngejapken pe keleng atendu e. Enda jadi sada kesaksian man banta. E maka mari perpulungen si nikelengi Tuhan sipersada gegehta. Ula akapndu enda uang keluar, jadilah enda pasu-pasu. Sebab bereken Tuhan kesempatan guna sikeleng-kelengen, sebab e si ngena ate Tuhan. Sipeduaken momo sebelumna, maka kita akan melakukan kolekte ekstra. Ndai bas momo me enggo ya, iaturken bas sektorta. Nandangi diakenta i Gading Serpong, benar ya? Diaken Karara Ginting. Gulut kal ukur keluarga paksa enda. E maka mari sipersada gegehta. Guna arah gegehta igejapken keluarga. Dibata kap permakanku. La kekurangen aku. Kugejapken salah sada arah jemaat GBKP Runggun Cengkareng. Ipemuliakenna Tuhan. Mari perpulungen kekelengen Tuhan. Lajar kita sisampat-sampaten sikeleng-kelengen. Sebab Dibata enggo mereken keselamaten ras pasu-pasu man banta. Semaka kita ngasup jadi pancur keleng atena. Terpuji gelar Tuhan. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo aloken kami katandu. Si mpersingeti kami guna kami tetap erpengendes erpersukuten man bandu saja. Ajari kami nggejapken keleng atendu e, sebab Kam kap permakan kami, la kal babaindu kami ku kebenen. Tapi pasu-pasundu kegeluhen kami, semaka tetap gejapken kami lias atendu, Tuhan. Tetap ieteh kami maka lalap Kam melias kempak kami. Ieteh kami maka tetap keleng atendu e. Gelah keleng atendu si tetap e banci tetap gejapken kami. Pengasup kami pepalerkenca bas geluh kami. Sisampat-sampaten kami, sikeleng-kelengen kami, siajar-ajaren kami. Bujur, Bapa, enda kami ras pertoton kami reh kami ku Kam. I bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen idilo tedis. Enggo sialoken kata Dibata, mari sirespon kata Dibata e alu radu ras kita ngakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas ingan ras paksa i doni enda ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la sibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubidur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemun Dibata Bapa si la sibar kuasaNa, jenari me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul. Gundari mari sidengkehken persembahan pujin Moria GBKP Runggun Cengkareng. Terpuji gelar Dibata arah persembahan pujin Morianta i tengah-tengah runggunta. Genduari mari sisikapken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, janah erpalasken kesepakaten bas gerejanta maka minggu enda minggu persepuluhen. Man banta si gereja enda, kari taruhkenndu minggu persembahan persepuluhen ku ingan persembahan si enggo isikapken, janah man bandu si naturang kami i rumah, persembahan persepuluhenndu banci itransfer ku bendahara runggunta. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta, gelah arah persembahen enda kita enggo ikemuat bagin i bas nampati turang ras seninanta si kote, ibuat i bas Jakup 1 ayat 27, agama si tuhu-tuhu dingen mehuli rikut pengakap Dibata Bapanta e me, pekena-kena anak-anak melumang ras kalak si enggo mbalu si lit i bas kiniseran, bage pe njaga diri gelah ola icedaken doni enda. Tupung sisehken persembahenta, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 270, bait si pemena, ermengkah ras ertoto. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari sipebulat ukurta, sipenangki pertoton persembahen ras syafaatta ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu Jahwe Dibata kami, i bas lias ate ras keleng atendu si tetap ngarak-ngarak kegeluhen kami. Bapa, enggo ipepulung kami persembahen kami, bage pe persembahen persepuluhen. Alokenndu Tuhan bagi bo si merim si ngena atendu. Bage pe bujur Tuhan berendu kami kesempaten cidahken keleng atendu, arah kolekte ekstra guna nampati pertambar kemahendu diaken kami Karara Ginting, ntah pe Bapa Yepta Ginting i bas GBKP Runggun Gading Serpong. Tek kami, arah kesempaten si berekenndu man kami guna nampati pertambar kemahendu enda, mabai kami reh pekana, mabai kami reh nggejapken keleng atendu. Bage pe Tuhan, bujur berendu kami kesempaten arah aksi PJJ kami, guna kami mperdiateken ras mendukung unit-unit diakonia i tengah-tengah gerejandu GBKP, Yayasan Kesejahteraan Penyandang Disabilitas Alpha Omega, Pusat Pelayanan Orang Tua Sejahtera, bage pe Panti Asuhan Kristen Gelora Kasih. Pasu-pasu kerina si pepulung kami enda, Tuhan, sebab enda kerina si tuhuna i bas Kam nari kap. Ras iberendu kami kesempaten gelah ieteh kami gua ngataken bujur man bandu, gelah kami la ikuasai erta si berekenndu, tapi kami tetap malang man bandu saja. Sebab di mana harta kami berada, di situ hati kami berada. Dan harta terbesar yang kami miliki, keselamatan yang Tuhan telah berikan bagi kami. Ras i je pusuh kami erpengendes, Tuhan, man bandu saja. Pasu-pasu pe kebaktin KKR, subuk secara tatap muka i gereja enda bage pe via Zoom. Erkuasa Tuhan, gelah tetap banci ipeseh katandu man anak-anak KKR erkelang-kelangken pelayan KKR. Semaka tetap igejapken anak-anak kami lias atendu, janah meriah ukurna erdibataken Kam. Erdalan kerina alu mehuli kebaktin KKR kami. Pasu-pasu pe kekelengenndu, perpulungenndu si nehken persembahen persepuluhen si isuratken i bas momo, persembahen pengataken bujur, persembahen janji iman ras persembahen kerja rani. Aloken Tuhan, bagi bo si merim si ngena atendu. Ras kerina persembahen-persembahen si enggo ipepulung enda, ajari gerejandu mengelolasa, menata layankenca, sentudu ras peratenndu. Pasu-pasu perdalanen kegiatan gerejandu, Tuhan, subuk perpulungen jabu-jabu bage pe PA, PA kategorial. Arah kegiatan enda reh tangkasna ieteh kami sura-sura Tuhan man kami, reh seketna kinirsadan kami subuk secara sektor, kategorial bage pe secara runggun, janah reh ngasupna kami mpermuliaken Tuhan. Ermeriah ukur kami, Tuhan, raduken keluarga Jerry Barus, i ja enggo ipelimikenndu sada anak diberu ku tengah-tengah jabu kekelengen kami, janah tek kami bas pemulihen nande pe ipasu-pasu Tuhan, janah i bas pertumbuhen anak si pelimikenndu pe ipasu-pasundu, ipengasupndu nande bapa guna ngepkep ras engkelengi. Tuhan, i bas perdalanen geluh kami, lit paksana kami sirang ras kekelengen kami arah kematen. Tapi tek kami kematen e, e me kite-kite kami jumpa ras Tuhan ringan i rumah Tuhan. E maka mari Tuhan, berendu pengapul ras pergegeh nandangi keluarga Hiskia Tarigan, i ja bapa i tengah jabu enggo idilondu i bas wari Senin tanggal 3 Oktober. Semaka keluarga tetap megegeh, keluarga tetap paguh. Tuhan pe singkawali i bas perpulih kekelengen kami enda ku Jakarta. Gelah tuhu-tuhu reh megegehna turang senina kami si mengalami kecedan ate, Bapa. E maka mari, Bapa, pasu-pasu kebaktin ngapuli tengah-tengah gerejandu, GBKP Runggun Cengkareng, si lakoken pagi wari Senin berngi, tanggal 10 Oktober, jam 7 berngi, nandangi kekelengenndu keluarga Sukasini Ginting, sektor Tesalonika. Semaka tuhu keluarga enda pe nggejapken kuasa keleng ate Tuhan, janah maba kemulian man bandu. Bapa, ertoto kami nandangi turang senina kami bas pemulihan kesehatenna, Pertua Emeritus Bapa Charles Sembiring, Bapa Suranta Surbakti, naras Bapa Rivel Ginting, bage pe Pertua Emeritus Bapa Sabrina Sembiring kerna kesehaten matana. I bas kuasa Tuhan, tetap paguh, tetap semangat, reh tetapna ukur kekelengen kami enda malang man bandu. Sebab tek ia Dibata si sembahna, e me permakanna si tuhu-tuhu. Pasu-pasu keluarga si ngadap-ngadap. Tuhan, pasu-pasu perdalanen katekisasi reguler, tep-tep Sabtu ras Minggu, bage pe katekisasi khusus, bage pe konseling pra perkawinan. Gelah tuhu-tuhu turang senina kami, anak-anak kami, si ikut bas katekisasi ras konseling enda nggejapken kuasa keleng ate Tuhan. Ertoto pe kami, Tuhan, nandangi turang senina kami si berulang tahun ketubuhen ras perjabun, meriah ukurna nggejapken kuasa keleng ate Tuhan, janah i bas momen ulang tahun enda mbabai turang senina kami enda tetap ndalani kegeluhen enda alu malang man Tuhan, janah berekenna dirina jadi pancur keleng ate Tuhan. Mari Bapa si ni Surga, pasu-pasundu tep-tep anak-anakndu ras jabu-jabuna si ikut i bas kebaktin Minggu wari enda, subuk i bas gereja enda bage pe si ngikuti kebaktin rumah-rumah nari. Mari Bapa, berendu kesah kiniersadan ku tengah jabu-jabu anak-anakndu enda, gelah si keleng-kelengen, si ajar-ajaren malang man Tuhan. Mbue tantangen, mbue perbeben, tapi la nilah anak-anakndu i bas Kam nari. La lakokenna si la bujur, pedauh roh perselingkuhen, pedauh roh kuasa kegelapen, pedauh roh mabuk-mabuk, pornografi, narkoba, pedauh kuasa si mpengaruhi game online, si mabai lanai meteh apai si bujur, apai si benar. Gelah tuhu-tuhu tetap dame tengah jabu. Persoalan pasti lit. Adi siangkan, adi tetap malang man Tuhan, pasti ngasup ngalakenca. Sebab kami enggo ikelengindu, Tuhan. Tolong kami, sampati kami. Gelah ula kami nadingken Tuhan, erdalan sisada i bas kelbung si gelap e, si mabai kami ndabuh ras mbulak. Tuhan, adi lit anak-anakndu sangana genduari i bas perbeben tengah jabuna, la siangkan i tengah jabu. Erkiteken mungkin bapa si la meteh orat, atau nande si la meteh mehuli, atau anak si langa terkataken, atau orang tua si la tehna tanggung jawab. Mari Tuhan erkuasa ka. Gelah ula bene erkiteken kuasa doni enda, Tuhan. Tuhan melembutkan hati yang keras. Tuhan berikan damai sejahtera. Ras pegegehi anak-anakndu si tetap setia man bandu, amin pe lit perbebenna. Sebab tek ia, Tuhan kap permakanna. Bapa si ni Surga, pasu-pasu serayandu, subuk pendeta, pertua diaken, pertua diaken emeritus, pengurus PJJ, pengurus kategorial, pelayan KKR, tim multimedia, tim organis ras memandu lagu, tim inventaris, tim verifikasi. Berekenndu kesah kiniersadan, sada arih sada ukur kami ngelai Tuhan, raduken ngawan perpulungenndu Tuhan. Semaka teridah kemajun pelayanen, reh selketna kiniersadan kami, la kami si pandang bunjuten, tapi si tatang-tatangen, erkiteken irakut alu kuasa keleng ate Tuhan. Mari Tuhan pasu-pasu masyarakat sekitar gereja enda, pasu-pasu bangsa ras negara kami, tetap lit dame Tuhan i tengah-tengah bangsa kami. Amin pe lit tantangan perbeben, tetap terjaga Negara Kesatuan Republik Indonesia, tetap terjaga kestabilan politik, ekonomi, sosial ras budaya. Bage pe pemimpin-pemimpin bangsa i doni enda, mari Tuhan berendu kepentaren, gelah alu sada pengenen, sada visi, menjaga kedamaian di muka bumi ini. Bujur Bapa si ni Surga, pasu-pasu tep-tep anak-anakndu si ngelai bas kebaktin Minggu wari enda. Bujur Bapa, ipatankenndu kami ngelai Kam. Tetap berikan kami hati seorang hamba. Alu dem kiniteruken ukur kami ngelai Kam, sebab kami ngelai Kam guna pemuliaken Tuhan. Gelah tuhu-tuhu gelarNdu termulia, ersinalsal terangNdu, mbabai kami ngasup jadi terang ras sira bas geluh kami. Bujur Bapa si ni Surga, alu kuasa Tuhan enda kami Tuhan ikut muat bagin i bas pekena-kena kekelengen kami si subuk si tading i bas Yayasan Kesejahteraan Penyandang Disabilitas Alpha Omega, bage pe si tading i Pusat Pelayanan Orang Tua Sejahtera, bage pe nandangi anak kami si tading i Panti Asuhan Kristen Gelora Kasih. Ipasu-pasu Tuhan kegeluhenna, ibereken Tuhan kecukupen. Ipasu-pasu Tuhan pendamping, tim, pengurus. Alu dem keleng ate Tuhan, engkelengi, merawat, ras njagai turang senina kami si tading i YKPD Alpha Omega, PAK Gelora Kasih, ras i PPOS. Termulia gelar Tuhan. Bujur Tuhan, enda me pertoton persembahan ras syafaat kami, reh kami ku Kam i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen idilo tedis, mari sipeseh perpadanenta man Tuhan. Bagi Dibata enggo pekena-kena kita, mpebelin-belin kita alu kekelengen. Kuga dage ninta nandangi kekelengenta si tading i bas Yayasan Kesejahteraan Penyandang Disabilitas Alpha Omega. Erpadan kami, o Tuhan, ikut muat bagin i bas mpekena-kena kekelengen kami si tading i bas Yayasan Kesejahteraan Penyandang Disabilitas Alpha Omega. Bagi Dibata pekena-kena ras negu-negu kegeluhen orang tuanta, kuga dage ninta nandangi orang tuanta si tading i Pusat Pelayanan Orang Tua Sejahtera. Erpadan kami, o Tuhan, nggit kami mpekena-kena ras negu-negu orang tua kami, asa gegeh ras kengasupen kami. Dibata desken bapa ras nande man kalak melumang, kuga dage ninta man anak-anakta si tading i Panti Asuhen Kristen Gelora Kasih. Erpadan kami, o Tuhan, engkelengi ras mperdiateken anak-anakNdu si enggo melumang. Guna mpeteguhi perpadanenta ras Dibata, mari rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 381, ayat 1 ras 2, Sura-sura Yesus Bangku. Kita dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si lat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, bengketilah ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari. Dalankenlah Kata Dibata si begindu i bas wari enda. Jadilah perkakas Dibata si maba kiniulin man doni enda, guna mpegegehi kam, Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibata la erdahin i bas kam arah Yesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Bujur ninta man Tuhan, kebaktinta enggo dung, enggo dana lu mehuli. Mbera-mbera ibadahta i bas si enda pe berkenan di hadapan Tuhan. Gundari seh kita ku paksa teneng, paksa teneng si benaken. Paksa teneng enggo dung, man kam kerina jemaat ipersilakan untuk duduk kembali. Selanjutnya mari sibegiken pemberitahuan tambahan i bas BPMR nari. Ya, sikataken bujur man Tuhan, ibadahta i bas wari enda enggo banci silakoken alu mehuli, janah Kata Dibata pe enggo banci sialoken. Kerna penekanen atau pe penambahen berita, maka untuk minggu depan, tanggal 16, himbauan arah pengurus Moria, maka asa bancina Moria pagi kerina hadir dalam rangka mengikuti kegiatan piga-piga perlombaan. Ya, dalam rangka ulang tahun lit piga-piga perlombaan, ma bage? Ya. Jadi enda penekanan, penambahan kerna momonta. Ya, jadi bagem ibadahta i bas wari si sendah, e maka man bandu, pendeta kami, kataken kami bujur i bas pelayanenndu, Dibata tetap si nampati, si masu-masu kam i bas kerina pelayanenndu. Ras bage pe man bandu kam kerina pertua diaken, terlebih bas pertua diaken sektor Roma, ras bage pe pertua diaken sektor Epesus, ras bage pe si enggo muat bagin i bas kebaktinta enda, ikataken kami bujur man bandu, Dibata si masu-masu, si mereken gegeh kengasupen man bandu, i bas tetap kam ermeriah ukur ndahiken dahin-dahin Tuhan i tengah-tengah gerejana. Ras bage pe ikataken kami bujur man bandu kam kerina tim IT, song leader, organis, ras bage pe multimedia, kam kerina si ikut muat bagin i bas pelayanenndu, ikataken kami bujur, Dibata si mereken gegeh, kengasupen arah talenta si lit i bas kam, janah tetap kam mejuah-juah. Ya, jadi bagenda me si banci peseh kami, janah minggu depan ibadahta tetap silakoken secara hybrid, e maka lit kari onsite, lit kari ia live streaming. Janah si onsite, si hadir i tengah-tengah gerejanta, e maka PJJ sektor Kolose, sektor Tesalonika, ras bage pe sektor Roma. Kita tetap menjaga kesehatan, protokol kesehatan tetap si kedepanken, sebab pandemi labo denga berlalu. E maka tetap jaga kesehatanta, mejuah-juah kita, jumpa ka kita i bas minggu depan, tanggal 16 Oktober 2022. Jadi, bagenda pelayanan si banci peseh kami man banta kerina, aloken salam i bas kami nari si melayani i bas wari si sendah, ninta dage, Shalom, mejuah-juah man banta kerina.